Bon, salam ɛlikum, azul fell-awen. Deg tazwara ad qeddmeɣ iman-iw. Bon, Mesɛud Hilal, médecin spécialisé en psychothérapie à Blida. D amurcaḥ n ukabar n RND, d lbaladiya n At Manṣur. C'est la première fois d-greɣ iman-iw, ncallah, ar lvuṭ-agi n tikkelt-agi-nneɣ, le 23 novembre. Ncallah d abrid ad ɣ-yawin deg ṣṣwab. Ncallah d abrid ad d-ibeggen ayen yelhan. Ncallah i taddart-nneɣ. Ncallah d wigad ay ixedmen ṣṣfa. Ncallah d wigad ad d-yawin lehna, d tagi d tamezwarut, d wayen d-yeṭṭalab lmujtamaɛ. Bon, la liste-nneɣ, zemreɣ ad wen-d-fkeɣ kan yiwen ama d wis xemsa. Bon, le premier, c'est nekk i yellan deg tête de liste, c'est Si Mohamed Saoud Hilal. Le deuxième inu, c'est Safi Ahmed, c'est un commerçant. Le troisième inu, c'est Toudert El Majid, c'est un sportif. En même temps, le quatrième, c'est Aïssat Ali. Ok, c'est un fonctionnaire. Et le cinquième, c'est Amsaoudi Nabil, c'est un commerçant. Ncallah ad ɛeddin ad wen-d-fken akk, akken qqaren, d acu ttxemmimen nutni, ncallah, deg tedwilt-agi, ncallah, ad yasen akka. Tis tnayen, d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Ncallah kan, la concurrence-agi neɣ yilin akka gar ikabaren, Allah ibarek. D lɛibad i llan, nekkni d lɛibad i nella. D acu kan, ncallah ad tili d siyasa zeddigen, d siyasa, akken qqaren, tazzla ar wayen yelhan. Ncallah kan, akken qqaren Iṛumyen, on laisse toujours les bonnes traces derrière nous. Nekkni ad nɛeddi abrid-agi-nneɣ, lvuṭ ad tɛeddi, d acu kan ad nečč akk imukan-nneɣ, ncallah, zeddigit, ntixret, akken qqaren, i wejraḥ lɛibad, ajraḥ lɛibad diri-t, parce que azekka, ncallah, ad temlileḍ, akken qqaren, d udmawen, udmawen asmi mqabalen, ttemqabalen normalement bac ad d-ǧǧen lehna, ur d-ǧǧan ara ayen diri deffir-nsen. D aya zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ncallah timlilit le 23 novembre, ncallah, akken qqaren, ad nerfed taddart-agi-nneɣ ar wayen yelhan, ar wayen nessaram toujours, u Rebbi yid-neɣ, u Rebbi yid-wen, ncallah. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، nekkni ay atmaten, nekcem deg la liste n RND i imettel Mesɛud Hilal, d ṭṭbib, akken d-yenna asmi amezwaru, d nekkni akked les jeunes, nebɣa un changement deg taddart-nneɣ, ad neddu ar wayen lɛali, ur nteddu ara ar wayen n diri. Ncallah d cceɛb ara iferqen gar-aneɣ, mačči d ccwal ara iferqen gar-aneɣ. Ncallah taddart-nneɣ ad tif tuddar-nniḍen. Ncallah kul yiwen ad yexdem ayen umi yezmer s wayen lɛali, mačči s wayen n diri. Ad nexḍu tilfiten gar tfamilin, gar wagi d afellawi, wagi d azeggawi, wagi d abuɛlawi. Ncallah ad nebni lǧennet, la vote ad tɛeddi am ass-a, win yebɣan cceɛb, mebruk fell-as. Ṛṛaḥim, Saɛdi Nabil, la liste n RND. Ncallah nekcem ɣer lparti-agi d wid ara ixedmen i taddart-agi. Ad nessiwel, ad nefk akk les efforts nesɛa. Ad nexdem i lbaladiya-agi. Wassalamu ɛlikum. Wid-nni, tazwara azul fell-awen, ad ken-cekkreɣ mliḥ mi d-tusam ar dagi ɣur-neɣ, tefkam-aɣ azal, a wen-ixdem Rebbi azal, ncallah. Nezwar nprésenter iman-nneɣ, Tudert Maǧid, troisième de la liste RND au niveau de l'APC n At Manṣur. Nekni, ncallah, ad nili ilmend n lebɣi n les jeunes-agi-nneɣ i ɣ-d-iqesden. Ncallah ad xafen akken bɣan. Ncallah ad neddu deg ubrid lɛali, akken d-nufa imawlan-nneɣ, ad d-nufa imezwura-nneɣ, ncallah. Am akken d-yenna xali Ḥmed Uṣafya, ad rnuɣ deg wawal-is, Hilal Mesɛudi, Nabil Mesɛudi, ncallah ad neqqim deg wayen lɛali, ad neddu deg wayen lɛali. Nettmenni kan ur d-tegri wara tiɛdut deg la campagne électorale i d-iteddun akka, lvuṭ-agi, ncallah ad s-neddu s wayen yelhan, ad s-nekfu s wayen yelhan, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.